Naragsak ken nagasat ngal daw ti Sabbath kada tayo mamin kagayam ken kakabsat. Agyaman tayo ken Apo Diyos ta nadanon tayon iti lesson number 10. Adda tayo kabsat iti umuna nga Sabbath iti bulan iti Disyembre. Ket ammo tayo ano ti mapug tayon iti bulan iti Disyembre kakabsat ket arig na nagaliston iti panaglipas dagiti aldaw. Dalanginin kakabsat iti talupay eleksyon tayo. Ket sumbrek tayo tumanen iti maysa nga baro nga tawen. Ket pacheck kakabsat nga Laglagipem tayo dagiti napili ken nasayaat nga bendisyon nga ented ni Apo Dios kada tayo kadagiti naglabas. Particularly kada iti panagkakadwa tayo kabsat iti panagadal tayo iti leksyon tayo iti Sabbath school kada ito nga quarter. Agdama a kinapudno nga naadal tayo manipud iti libro kabsat iti Deuteronomio. Ket mabalin tayo nga ibagangan ni Apo Dios ket naayat, ni Apo Dios ket naimbag, ket ni Apo Dios ket mapagtalkan ngano anya digiti inkarina ket adda iti pannakabalin na nga tungpalen na dagiti anyaman nga inkarina nga agpay kada tayo. Sakbay tayo nga rod nga agpatuloy kabsat ket dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Iyag mi Ama iti panagdayaw mi ken ka. Dayawin da ka ta si kalaeng ti Diyos as ibibiyag. Si kalaeng ti Diyos nga pagserserbian mi. Ta si kay ti Diyos nga agay-ayat kada kami. Mangmangted kadagiti bendisyon mi ang kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Kada ito'y nga gundaway o Diyos dawatin mi nga iti Santo nga Espiritu isukadi iti miyang ni turong mangidalan kadagiti aramidin mi nga panagadal iti leksyon nga inadal mi kada ito nga lawas. Dawatin mi Ama nga si kakadi iti sentro kuma dahito yung panagadal mi. Bindisyon digiti kakabsat nga kadwami nga agadal itata. Bindisyon ti familia daw Diyos. Dawatin mi nga iti panagmaymay sami, may turok mi kuma iti panagdaydayaw biken ka. Dagiti iti dawatin mi, itinagan na po Jesus. Amen. Kas iti naibagat ka tayo kapsat, lesson number 10. Iti title na ket nagpintas ka kapsat, Laglagipem, Dika Liplipatan. Iti English, remember, do not forget. Iti sentro kakabsat da ito'y nga leksyon tayo ket isu iti isip ken panunot tayo. Da ito'y isip iti panunot tayo, our mind, isu kakabsat iti manglagip, isubot lang iti manglipat. Ket da ito'y duwa nga balikas dito'y kakabsat. Laglagipem ken lipatan. Ket duwa nga agsinumbangir iti kayat ng asawen. To remember is not to forget. Ulitin tayo kabsat, to remember is not to forget. Ket dayjay to forget is not to remember. Ngem nagpintas dayjay panangikabil na kakabsat. Ta inkabil na ije positive dayjay nga forget. Apay nga positive, tano di positive, di negative na, wino di sao nga forget, di mo nga laglagipan. Ngem itatan, iting kabil na di ka liplipatan. Di kaya na nga rumasawan, no di ka liplipatan, isumot laeng dayjay laglagipan. Kaya't na nga rumasawan ka absat, daytoy title iti lesson tayo, Laglagipem, di ka lipatan, ket arig na intalbed na. He gave an emphasis nga saan tay kuma nga liplipatan no di kang kanayon tay alaglagipan.
Anya digidya nga laglagipem tayo kakabsat. Dagijay nga inted ni Apo Dios kada tayo. Iti paset a mayulok ket masarakan iti Deuteronomio 9 versikulo 7. Diyo liplipatan a pinagpungtutyo ti Apo a Diyosyo ijelekang. Manipod iti pimanaw kayo ijay Ehipto agingga iti sasangpet yu ditoy sinukiryo ti Apo. Laglagipem tayo kakabsat nga iti setting daytoy a libro iti Deuteronomio ket addadan iti boundary iti litang likudandan sangsangwendan dayjay daga a naikari. They were about to cross the Jordan ket apandan at tagikuaen dayjay nga inkari ni Apo Dios a daga nga agpaay kadakwada nga isu iti Kanaan. Isu nga tinbagana ni Moses agingga iti sasangpet yu ditoy. Anyat inararamid da kakabsat. Manipod idi rumordan iti Ehipto inggana asun mangpet da ijay a lugar. Iti panawen iti 40 a tawen. Iti inararamid da kunana sinukiryo iti Dios. Gapu ta sinukir da ni Apo Dios. Iti inbagana metlang ket Diyo liplipatan a pinapungtutyo ti Apo a Diyosyo ijeletang. They passed through the wilderness. Ket ijay letang kakabsat nakadadu iti natay kadakwada. Digijay langenen a naiyanak idirimwardan iti Ehipto. Isudan iti katungtong ni Moses nga apanda nga tagikwaen to inherit dayjay nga daga nga isu iti inkari ni Apo Dios. Agsipud ta iti leksyon tayo ket Laglagipem, Dika Liplipatan. Adda kakabsat iti leksyon tayo iti upat nga inted na nga isu kuma iti Laglagipem tayo. Di tayo alipatan. Umuna, Laglagipem yu iti panang parswa ti Dios ti lubong. Masarakan daytoy kakabsat ijay Exodus 20 versikulo 8. Ngilinem ti aldaw a panaginana ket ibilang mo na santuan. Ije English kunana, remember the Sabbath day to keep it holy. Apay nga importante daytoy kakabsat. Tiki na importante na daytoy intunno sublyen tayo, lagipin tayo sa antay aliplipatan. Dayjay apanang parswa ni Apo Dios iti alubong. Umay kada tayo kabsat. Dayjay apamati ken kapanunutan. Nga adda iti Dios anang parswa. Daytoy nga Dios nga nang parswa. Pinarswa na iti langit ken iti daga. Ken ti amin alinaunda. Iti innem nga laldaw, the first 6 days of the week. Isungarod nga laglagipin tayo, nga agtrabaho tayo, manipod ti umuna, ingana iti maikanem nga aldaw iti lawas. 6 days shalt thou labor. No laglagipin tayo kakabsat, ket di tayo aliplipatan, daytoy apanang parswa ni Apo Dios iti lubong. Mikadwa, ammo tayo nga adda iti naginanaan ni Apo Dios nga aldaw. Daytoy dayjay maikapitong aldaw, daytoy dayjay Sabbath day nga isun iti naginanaan tayo kakabsat. Apay nga aginana tayo, wen talinagip tayo, nga daytoy nga Dios nga nang parswa. Ket insardeng na iti trabaho na, binindisyonan na
iti aldaw ami kapito, ket inaramid na, nga ihimplo mismo iti bagina, tapno aginana tayo may. Idin nga imay ni Apo Jesus ket naglasag, anya inaramid na, kunana ni Lucas, kasti ugali na, simrek iti sinaguga ti aldaw a panaginana, intun no malagip tayo kakabsat, dayjay a panang parswa ni Apo Dios iti daytoy lubong tayo, dua iti ipaaramid na kada tayo. Umuna, panagtrabaho iti innem nga aldaw. Umuna, inggana may kanem. Mikadua, panaginana iti may kapito nga aldaw. Taapay ni Apo Dios isu iti modelo, example tayo. Laglagipem tayo kakabsat, dayjay nga panang parswa ni Apo Dios. Mikadua, ngayon bagat eleksyon tayo nga laglagipem tayo. Laglagipem tayo iti layos. Let us remember the flood. Masarangkan iti Genesis 8 versikulo 1. Saan ang nalipatan ti Diyos ni Noe? Kandi kiti amin nga animal, akadua na iti daom. Pinaginanana ket nang rugi abimasit iti danom. No makita tayo kakabsat, pinili ni Apo Dios ni Noe, nga isuna iti nangaramid dayjay nga daom. Kang kanayon kong ited nga example dayton. Saan laeng ani Noe iti nangaramid dayjay daom. Adu iti timulong kenkwana. Ngem idin nga sumrekdan ijay daom. Walulaeng atat tao iti simrek. Walulaeng atat tao iti nagtulnog. Walulaeng atat tao iti namati. Walulaeng atat tao iti naisalakan kadayjay nga layos. Laglagipem tayo kabsat, saan alinipatan ni Apo Dios ni Noe? Saan naka nga nalipatan? Saan nakman alinipatan? Tanangaramid ni Apo Dios iti maysa nga tulag, ket kunana saan kuntun adadaelen iti lubong, babaen iti danong, babaen iti layos. Tapno dayjay atulag na, ket isu iti kang kanayon nga malaglagip tayo ket saan tayto nga liplipatan. Adda iti inkabil na nga bullalayaw kakabsat. There is a rainbow. Dayjay nga bullalayaw agnanayon nga mangpaneknag nga iti Dios isu iti ayat. Intun no adda iti tudong wenno bagyo. Ipakita ni Apo Dios ito'y tangatang dayjay nga insapatana, and He marked it with a rainbow. Nga ibagana, siyak ti Dios ang nakitulag kada kayo, diyo liplipatan, laglagipem nyo dayta. Dayjay bullalayaw kakabsat, isu iti pakakitaan, isu iti pakalagipan, dayjay ayat ni Apo Dios ken iti karina. Iti may katlo kakabsat nga ibagana iti leksyon tayo, alaglagipem tayo. Laglagipem nyo iti Exodus. Dayjay panagruar, iti ili na manipod iti panakaadipen, ket agrugidan amapan kadayjay daga anay kari. Kunana iti Deuteronomio 9, versikulo 7. Ditoy liplipatan, iti panagpungtot ti Apo a Diyosyo ijiletam. Manipod pimmanaw kayo di Egypto, agingga iti sasangpetyo, ditoy alugar, sinukiryo ti Diyos. Daytoy ti memory verse tayo kakabsat. Anya ti kunan, diyo liplipatan.
saan nyo aliplipatan. Kankanayon nyo nga Laglagipem. Ni Apo Diyos kakabsat, isu iti nangited iti waya-waya iti Israel, iti katungtong ni Moses. Kadigijay nga sangapulo nga saplit nga inted ni Apo Diyos ijay Ehipto. Dagitoy iti panangipakita ni Apo Diyos, iti pannakabalin na, He is the Almighty God. Kabayatan nga iti Ehipsyo, ket agsagsagaba kaligijay asaplit, at dadtoy met iti ili iti Israel. They were safe and sound, awan iti dimteng kanyada. Laglagipem nyo, kunana ni Apo Diyos, dayjay nga ayat ko kada kayo. Siyak iti nangisalakan kada kayo. Laglagipem tayo daytoy kakabsat. Saan tayo nga naggapu iti literal nga Egypt? Iti naggapuan tayo from the spiritual bondage of sin. Sino tinangwayaway kada tayo? Ni Apo Diyos, ni Apo Diyos laeng. Dayjay pannakabalin na kakabsat. Isu iti nangited, iti waya-waya tayo, nga agbyag itata, tapno sangwen tayo, dayjay nga aldaw, nga panagawid tayo ijay syudad, nga insagana ni Apo Diyos, nga agpaay kada tayo. Adu digit agsalsaludsod kanyak no adalin tayo digit isaplit. Nang langruna iti saplit kakabsat iti Apokalipsis, the 7 last plague. Ket iti kanayon ko nga ibaga, laglagipem tayo iti Exodus. No anya iti naramid ni Apo Diyos, iti tattao na di uneg iti Egypt, kasjay met iti aramiden na, kada tayo nga agdama, nga agbibiyag, iti uneg daytoy nga naespirituan nga Ehipto. No kasano iti talged, dagijay nga anak ni Apo Diyos, ijay Ehipto idi. Kasjay met iti talged tayo, no adda tayo kakabsat, ana ibilang kadigijay sa santos ni Apo Diyos, kadayjay nga sa sangpet, dayjay nga saplit. When the 7 last plague, dagijay pungtot iti Diyos, nga iganan digiti patong anghel nga adda iti malukong ket ibuyatnan dito'y lubong. Awan to iti pagbutngak no datayo dagiti anak ni Apo Diyos tapay. We had been sealed, ready for translation. Ngem urayen lang ni Apo Diyos dayjay at tiyempo na. So, anyay iti damag kakabsat. No laglagipem tayo dayjay nga Ehipsyos, lagipem tayo met ti naramid iti Israel, nagsukir da ken Apo Diyos. Kumusta tayo? Kumusta ka? At datay kading agtultulno ken Apo Diyos. Wenno at datay pelaeng kabsat nga agsuksukir ken Apo Diyos. Wenno iti aramiden tayo ket pilyen tayo dayjay kayat tayo atong palen nga ipaaramid ni Apo Diyos when they are convenient kada tayo. Ngem intun no masagid din dayjay lifestyle tayo. Itchapwera pelaeng. Saan tayo pelaeng nga tungpalen. Ket no ibagam kadagiti kakabsat, dagita nga bambanag. Laglagipem tayo nga ijay letang. After their freedom from Egypt, they passed through the wilderness. Iti inaramid da, sinuksukir da ni Apo Diyos. Kalpasan iti panangwaya-waya ni Apo Diyos kada tayo. Kada nga panakadipen tayo iti basol. Adda tayo kakabsat nga agdaldalyasat. Every morning I have my meditation. And I centered iti write up ko kabsat, simply, I centered on our spiritual journey. Iti kang kanayon kong ibagbaga, laglagipem tayo,
nga kaduatay ni Apo Dios. Iti tiyempo nga panagrigrigat tayo, laglagipem tayo nga kaduatay ni Apo Dios. Maligip ko dayjay poem, Footprints on the Sun. Dayjay nang isurat kakabsat, it is author unknown. Inkabil na maminsan kanukit nagtagtagainap. Ket ijay tagtagainap na, nakita na nga isuna ken ni Apo Jesus magmagnada ijay igid iti baybay. Kitain na dayjay likudan da, makita na iti dua a paris a tugot. Footprints in the sun. Ngem naglagaw nagbuteng, kada iti paset dayjay gapan nagnada kadua ni Apo Jesus. Nga dalaeng iti nakita na nga maysa nga paris nga tugot. And then he questioned Jesus kunana, ayan mo, Apo, idi nga addaak iti kapadasan nga nagrigrigatak. When at the lowest ebb of my life, where were you, Lord? I like the poem. Tisungbat na ni Apo Jesus ket dungdungmot nga anak. Idi nga nagrigat ka, inuba ka, ket dayjay tugot a nakitam, isu iti tugot ko. And I always end up my daily meditation, kadayjay praise, for God is God all the time. Laglagipem tayo kapsat. Datayo kas iti Israel. Inted ni Apo Dios dayjay waya-waya tayo. Manipod iti Ehipsyo. To them it is the literal bondage from Egypt. To us it is the spiritual bondage of sin from Egypt. Agpapada tayo nga nagdaldalyasat ijiletang papanan tayo Canaan, the promised land. Laglagipem, di tayo liplipatan nga dagitoy nga anak ni Apo Dios, pinapungtot da ni Apo Dios, tanagsukir da ken ni Apo Dios. Saan tayo kumang turtuladen, dayjay narami da. No di ti kanain tayo kumang karkarag, Apo, iti pagayatam, iti maramid, saan nga iti pagayatam. Thy will be done. Iti panagbiag ko, Apo. Iti may kapat kakabsat, nga masapul alaglagipem tayo. Laglagipem nyo, ahintil kayo, idi. Masarakan daytoy kabsat iti libro ti Efeso, kapitulo 2, versikulo 8, ingana iti 13. Basaan tayo. Tagapu iti parabor iti Diyos na isalakan tayo babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapu iti aramidyo. Insagot kada kayo iti Diyos iti panakaisalakan nyo tapno awan iti mangipasindayag. Iti daytoy. Anya iti kunanag ti verse 8 kapsat. Ken 9. Datayo insalakan ni Apo Dios babaen iti parabor. We are saved by grace. Sagot. Agsipot ta sagot. Awaten tayo dayjay nga sagot. Ket dayjay panangawat tayo dayjay nga sagot kakabsat. Ni Apo Dios mangtudto iti balegi kadatayo. Ituloy tayo nga basahin. Datayo ti inaramid ti Dios ket iti panakikaykay sa tayo ken ni Kristo Jesus. Pinarsua na tayo nga agaramid iti inaimbag, bayat iti panagbiag tayo nga intuding na idi. Anya iti imbaga na kapsat? Gapu iti parabor. Idi inawat tayong dayjay nga sagot. Nga isu iti panangisalakan ni Apo Dios kada tayo. Inaramid na tayo maten nga adda iti maysa a purpose
Adda iti mission tayo. Idi nga nagbalin tayon nga maysa tayon ken Kristo Jesus. Denggem di kunana ni Pablo. Pinarsuan na tayo nga agaramid iti naimbag. Bayat iti panagbiag tayo. For all our life, iti misyon ko at agaramid iti naimbag. Kasjay iti misyon mo kabsat. Taapay, addakan nakimaymaysa. You are now united in Jesus. No ni Apo Jesus ket isuna iti naimbag. Naimbag a mistro, naimbag a doktor, naimbag a pastor. Kunana ni Apo Jesus, why call me God? Kaisuna iti naimbag. At dagayam iti purpose na. No adda tayon anaikamang nakipagmaymaysa ken Kristo nga isu iti naimbag. Datayo nga hintil idi. Datayo nga gangan na idi. Agsipod ta nakipagmaymaysa tayon keni Apo Jesus nga isuna iti naimbag. We have now a mission in life, a purpose in life. Daya agaramid iti naimbag. Ituloy tayo nga basahan, kapsat. Laglagipem nyo no anya kayo iti napalabas. Dakay nayanak nga hintel. Naisalakan kay idi ken Kristo. Naisina kay idi ken Kristo. Gangan na kayo idi ket saan kayo naibilang kadigiti napili at tao iti Diyos. Saan kay anairaman kadagiti kari kadakwada. Nagbiag kayo dito'y lubong nga awan namnamana. Ket awan panakinaig iti Diyos. Remember, laglagipem, nga niya naglabas mo, naglabas ko, siyak hintilak idi. Anya ti kunana, di naglabas, laglagipem, da kayo, nayanak kayo, ahintel. I was born a stranger from the covenant ni Apo Diyos. Naisina akin Kristo. Gangan na etak, idi. Saan ang anaibilang kadayjay anapili nga tattao iti Diyos. Saan met anairaman kadagiti katulagan iti Diyos. Kadagitoy nga pinili na tattao. Taapay, nagbiagak idi dito'y lubong nga awan namnaman na. Ket awanan panakinaig iti Diyos. That was the past. Ipalagip kakabsat ni Pablo, jay naglabasan tayo. Let us remember our past. We were Gentiles. Kasjay ti kasasaad ko, kasjay ti kasasaad mo, kasjay ti kasasaad tayo. Ngem gapu iti parabor ni Apo Diyos. Gapu iti panagayat ni Apo Diyos. Gapu iti sagot ni Apo Jesus kada tayo. Idi inted na, daya biyag na, nga agpaay kada tayo ket natay, tabinayadan na digayjay nga basbasol tayo. Datayo, nakipagmaymaysa tayon kenkwana. Ituloy tayo sa nga basahin. Ngem ita. I like the word ngem ita. Kalpasan nga kunana laglagipem nyo iti naglabas. Kunana ni Pablo. Ngem ita. Babaen iti panakikaykay sayo ken Kristo Jesus. Da kayo nga adayo idi. Nayasideg kayo gapo tanatay ni Kristo akas sakrifisyo iti cross. Naisina tayo iti Diyos gapo iti baso. Naisubli tayo iti Diyos gapo ken Kristo Jesus. Ijay ipapatay na
ije cross. Isungan no tikit kitain tayo ket di naglabas. Kastoy kayo idi. Ngem iti kunana laglagipem nyo no sino kayo itata. Laglagipem tayo. Siyak ken sika. Datayo kakabsat. Tinbaganan ni Pablo na yasideg tayon iti ama. Tapay inawat tayo dagi sagot iti parabor. Babaen iti pamati tayo. Ket nakikaykaysa tayo. We are now united in Christ. Iti Roma kakabsat, Kapitulo 11. Inyarig ni Pablo, tatlong nalakatay nga maawatan iti Efeso 2:8 ingana iti 13. No sino tayo? Iti inbangan na iti Roma 11 kakabsat, kinatungtong na ni Pablo dagiti kamkamang iti iglesia iti Roma, adagamin dagiti Hudyo, adda dagiti Hintel. Adu digiti risot, problema da. Iti kinatungtong na digiti Hintel, siyak ken sika. Iti kunana, laglagipem, asaan asika iti mang taraon ti ramot, no diket sika iti taraunan na. Roma 11:18. Iti tesis kakabsat ni Pablo iti Romans 8. Iti inbagana, at dadtoy ni Kristo isuna iti puon, dapudno nga puon iti ulibo. Nasipak dagiti sumagmamano nga sanga kadayto nga puon. And he was talking to the Jew, da kayo digiti natural asanga. Gapu iti kinasukiryo, sinipak na kayo ni Apo Diyos. Amuyo kapsat da jay sa uma, nasipak. It's a painful experience. Saan pinukan, it was not cut cleanly either by saw or a bolo or a knife. No di kadi sinipak na kayo. It was force broken. Sana kinatungtong dagiti Hintel. Ket da kayo, nga adda iti balang, wild, balang nga ulibo. Innala na kayo ni Apo Diyos. Sana kayo insulbong in the process of grafting the true olive tree nga isuna ni Apo Jesus. Na igraf dayjay nga balang asanga nga naggapu iti balang nga ulibo, iti bunga na ket balang. Since the branch was taken from a wild olive, the life of the branch is wild. Therefore, the fruit of the branch is wild because it lives with the wild olive tree. Idin nga inbaganan, itatan ana isulbong kayo now that you are grafted in Christ. Laglagipem nyo kunana. Saan nga sika? Dayjay Hintil ti kakatungtuna. Saan asika iti mang taraon jeramot. Indescribe ni Pablo kapsat, no iti ramot ket nasantuan, no iti puon ket nasantuan. Nga isu iti nakaisulbungan dayjay balang asanga. Anya pagbalinan na. That wild branch is now zipping, agbibiyagan kakapsat, kadayjay nasantuan, abiyag, dayjay nasantuan, apuon. Slowly but surely changes will come. Tapay, ti ayan iti biyagnan, saanen aje balang asanga, no di din ken Kristo Jesus, nga isu iti nasantuan. Laglagipem tayo kakabsat, dayjay iti kapadasan tayo. Ngem adda iti balakad ni Apo Jesus kakabsat.
Iti libro ti Juan, inted ni Apo Jesus iti bagina, that is John chapter 15. Nga isuna iti pudno apoon iti ubas. I am the true vine and you are the branches. And my Father is the vine keeper. Adda kakabsat iti dua asanga nga adda ana isulbong ijay akayo nga isu ni Apo Jesus. Umuna dayjay sangang agbunga. Anya aramiden ti Ama. Dalusan na tapno agbunga pay iti ad-adom. Jami kadua asanga saan ang agbunga. Ti aramiden ni ti Ama puden na He will cut off dayjay sanga nga agbunga. He will be dried, maurnong, mapuuran. Sika ken iti siya datayo kakabsat gapu iti dayjay panangisalakan ni Apo Dios kadatayo gapu iti parabor. Pantay subyentay ti Efeso 2 versikulo 8. Inawat tayo babaen iti pamati. Dayjay nga sagot iti panakaisalakan babaen iti parabor. When Christ died for you and me, we accepted it by faith. Iti balakad ni Apo Jesus kabsat, John 15 verse 4. Abide in me and I in you. Ag naet kayo kanya, ken siya kada kayo. Ta iti sangas awan ti maramid na kabsat no saan nga agnaed idjay apoon. That's the same with me. That's the same with you. Itimbaganan ni Pablo, intunno iti desisyon tayo, agnaed tayo, we abide in Christ. Kunanan to ni Pablo, kunameten, kunatay ton amin. I can do all things, kabailak iti amin. Gapuken Kristo amamapaysa kanya. Lesson number 10. Laglagipem, Dika Liplipatan. Anya inadal tayo, laglagipem, iti panang parswa, iti Diyos ti lubong. Ni Apo Diyos inkabil na iti bagina nga modelo. Nagtrabaho, manipod ti first day, ingana ti 6th day. Manipod Domingo, ingana iti Biyernes. Ket nagina na iti may kapito, aldaw iti Sabbath, aldaw iti Sabado. Laglagipem, no anya itinted ni Apo Jesus nga pagtuladan, tuladan tayo. Mikadwa kapsat, laglagipem tayo iti layos. Ti Diyos ayat. Makakita ka ti bulalayaw, maysa nga pakakitaan nga ti Diyos ayat. Taisuna nang ikari, tungpalin na di karina, nga saan na tayon nga dadaelen, tayayatin na tayon. May katlo kakapsat, laglagipin tayo ti Exodus. Nagkapo tayo iti spiritual apan nakaadipen. Si waya-waya tay tatan. Laglagipin tayo matinaramid ti Israel, sinukir da iti Diyos. Ijelit lang. Saan tayo kuman nga suksukirin ni Apo Diyos. No di kati, alain tayo di kababalin dagiti anak na iti Apokalipsis 14 versikulo 12. Dagitoy ti kinaanos dagiti sa santos. Nga salsalimet metanda. They are obedient to the commandments of God. May kapat, laglagipin tayo, hintil tayo idi. Nga mitatan, datayon iti kamkamang itinailangitan a familia ni Apo Diyos. Ngan-nganin umay ni Apo Jesus. Umay na alain digitin salakan na. Iawid na tayo ito, iji pagaryan nga insagana na. Ket ijay agkakadua tayo ito amin. Laglagipin tayo sa antay aliplipatan. Nga ni Apo Diyos ay ayatin na tayo.
agkararag tayo kapsat. Managayat ken managparabor nga Dios, agyaman kami Ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Tulungan na kami nga manglagip akang kanayon. Nga saan mi nga liplipatan iti kinaparabor mo, iti kinamanagayat mo. Ken uray pay iti bendisyon mo o Dios nga mabalin mi nga tungpalen digiti napateg akarkarin. Ama, dawaten mi nga dayto nga oras. Bendisyonam digiti amin nga kakabsat nga kadwami nga nagadal itata. No bilang adda o Dios digiti nga kakabsat mi iti paset iti pamilyada. Nga dadapay laeng nga agpapapigsa manipod iti sakit. Anayem kadi o Dios iti panakaagasta. Isublim iti pigsaken sa lunat. O Diyos, agtalek kami ken ka nga amum iti kaimbagan nga agpaay kadakay.